Okej, ovo priznajem. Darko Pančev, fudbalska kobra. Ilija Najdoski, koji stavlja glavu gdje drugi neće nogu i zbog čega ga zvezdini navijači obožavaju. Najdoski podmeće glavu tamo gdje niko ne bi nogu i pada kao pokošen. Švabl. Još jednom Najdoski ipak je... A bio je i onaj dečiji vic, kad pilot kaže: dragi putnici, vežite si svoji konopčići, sök ćemo se spopandrkamo vo Skoplje. 90-ih je bila fora, kao šta kaže Kiro Gligorov, tadašnji predsjednik Makedonije, svom šoferu, Sega Mega Drive. I bila je poznata ona pesma od Lebi Sola, Mamurni ljudi, ko vas sad budi, koju je moj drug pevao kao Lamur iz grudi, ko vas sad budi. I to mu nije bilo čudno. I naravno svi znamo Tikvešku vinariju i Pasulj Tetovac. Skoro svi smo bili na Ohridskom jezeru. Znamo i da najbolji paradajz dolazi iz Makedonije, a da je ajvar slično dobar, kao naš iz Srbije. Krajem 80-ih u staroj Jugoslaviji ljudi u Srbiji su pomalo u šali, pomalo u zbilji, a ponekad i sa izvesnom ironijom govorili braća Slovenci, braća Makedonci, a često čak i braća Hrvati. Na makedonski narod se u Srbiji uvek gledalo sa izvesnom simpatijom. Čak i sad, bez obzira na priznanje Kosova i bez obzira na ulogu VMRO DPMNE 1934. godine u atentatu u Marselju na kralja Aleksandra I. Karađorđevića. Verovatno će me mnogi sada ispravljati, ali osim ove dve stvari ne pada mi na pamet nešto mnogo bitno što bi Srbija mogla zamerati Makedoniji, osim možda toga što se i ona odcepila od bivše države i krenula nekim svojim putem. Kada pogledate mapu Balkana, ono što je nepobitna činjenica je da manje više Makedonija danas postoji u okvirima teritorije koju je srpski vojnik uspeo da zauzme 1913. godine posle drugog Balkanskog rata. Naravno, ne da bi je dao Makedoncima na korišćenje, ali tako je na kraju ispalo. Ta Makedonija se naziva i Vardarska Makedonija i razlikuje se od Egejske Makedonije koja pripada Grčkoj. U periodu posle Prvog svjetskog rata Vardarska Makedonija je bila deo provincije Južne Srbije, pa potom glavni deo Vardarske Banovine, da bi posle Drugog svjetskog rata postala Socijalistička Republika Makedonija i deo SFRJ. Tada je standardizovana makedonska azbuka i jezik u odnosu na srpsku azbuku i jezik, a Makedonska pravoslavna crkva nastala je nekanonskim odvajanjem od Srpske pravoslavne crkve 1967. godine. No dosta o Srbima. 15. januara 1991. godine Makedonija je usvojila deklaraciju o nezavisnosti. I to lepo ime Makedonija, tako poznato u cijelom svetu zahvaljujući slavnom Aleksandru Velikom od Makedonije, postaje veliki teret za novu državu. Njen sused Grčka osporava pravo na korišćenje imena Makedonije. O čem se radi? Suština spora je pitanje može li jedna država da uzme ime šire geografske oblasti ako njena teritorija obuhvata jedan njen manji deo i da li to znači da iskazuje teritorijalne pretenzije ka susednim državama gde se preostali delovi ove oblasti nalaze. Kako god, Ujedinjene nacije su priznali novu državu pod nazivom Bivša Jugoslovenska Republika Makedonija 1993. godine. Grci su i dalje bili nezadovoljni i na različite načine otežavali Makedoniji od trgovinske blokade do blokade članstva u NATO i EU. Konačno je spor rešen 2018. godine kada je dogovoreno rešenje kojim se menja ime države u Severna Makedonija. Što je za nas iz Beograda malo čudno pošto je Severna Makedonija tamo dole na jugu i bar za nas će uvek biti prosto Makedonija. Ovo je čovjek koji u centru Atine na sred raskrsnice stoji sa pravoslavnim ikonama i natpisom Makedonija je Grčka. Nisam baš siguran koja je poenta svega ovoga. Makedonija ima oko 2 miliona stanovnika. 64% su Makedonci, a 25% su Albanci, a ne bih se bavio njihovim međusobnim odnosima. Ostatak stanovništva čine Turci, Romi i Srbi. Što se tiče religije, pravoslavaca ima 65%,
muslimana 33%, što Makedoniju čini zemljom sa procentualno najvećom muslimanskom manjinom u Evropi odmah posle Bosne i Hercegovine. Najveći i glavni grad je Skoplje sa 507.000 stanovnika. 1963. godine ga je zadesio jak zemljotres, jačina 9 stepeni Merkalijeve skale, kada je poginulo 1070 ljudi, a oko 90% građevina je bilo porušeno. Tada je obnovljen uz pomoć naroda i narodnosti bivše Jugoslavije, a ne tako davno i obnovljen na jedan zaista specifičan način. Ovo je centar Skoplja, a za ovog junaka pretpostavljate ko je? Aleksandar Makedonski, to jest Aleksandar Veliki, ili prosto Acko, kako mu tepaju ljudi sa juga Srbije, a možda i iz Makedonije. Zvanični naziv je Ratnik na konju. Koja je to veza između današnjih Makedonaca koji su slovenskog porekla i naselili su se na teritoriju oko 6. veka nove ere sa starogrčkim vojskovođom iz 4. veka pre nove ere? Da li je cela priča mali trik koji treba da namami turiste evo Skoplje, ili je tu ipak neki pokušaj da se malo prisvoji deo te slavne grčke istorije i da deo slave Aristotelovog učenika koji je sprašio Persijance padne i na ulice današnjeg Skoplja? Ne znam, ali ne sviđa mi se. Mislim, jeste zabavno hodati među svim ovim grandioznim i prevelikim statuama. Mislim, to mora da su neki mnogo važni ljudi. Čim su te statue tolike? Samo ko su oni? I u čemu je poenta svega toga? Ako je verovati internetu, skopske vlasti su potrošile neverovatnih 260 miliona evra na rekonstrukciju centra grada i gomilu statua, njih oko 100. Čirilo i Metodij, ajde, to je okej, ima nekog smisla. Evo i triumfalna kapija, za koju nije baš sigurno šta tačno slavi, a na njoj je citat majke Tereze, koja je inače rođena u Skoplju. Evo i nešto zabavno, žena koja se kupa ispod kamenog mosta u centru Skoplja. Naravno, u pitanju je statua. Piratski brodovi nasukani u reci, zatim bugarski car Samuil i vizantijski car Justinijan. Tu je i srpski car Dušan Silni, kome je Skoplje bilo glavni grad i gde je krunisan za cara 1346. godine. Tokom srednjeg veka teritorija današnje Makedonije je bila deo srednjevekovnih srpskih država kao što su Raška, Nemanjićka Srbija i Srpsko carstvo. Mnoge srednjevekovne manastire i utvrde koje su izgradili srpski vladari mogu se naći u Makedoniji, poput manastira Svete Bogorodice Prečiste u Kurbinovu i manastira Svetog Jovana Bigorskog. Ovo je ulaz u Agenciju za elektronske komunikacije, sasvim prigodno ukrašen sa ove dve statue. Žena drži goluba u ruci, najverovatnije je u pitanju golub pismonoša. Muškarac drži nekakav svitak u ruci, verovatno je on neki drevni kurir. A vama bilo čudno? Ovo je već malo teže objasniti, u pitanju je statua džinovske ribe. Ovo nije John Wayne, nego Vasil Čakalarov, bugarski ustanik, hajduk, bandit ili kako se to danas zove, freedom fighter. U vreme pre Prvog svjetskog rata borio se na strani Bugarske protiv Osmanskog carstva, a potom protiv Grka u Drugom Balkanskom ratu, pre nego što su ga na kraju Grci ubili 1913. godine. Kakvi su odnosi Makedonaca i Bugara? Pa ukratko, iako su Bugari bili prvi koji su priznali Makedoniju 1992. godine, oni smatraju da su Makedonci deo bugarskog naroda, a da je makedonski jezik jedan od dijalekata bugarskog jezika. Godine 2017. dve zemlje su ratifikovale deklaraciju o prijateljstvu, dobrosusedskim odnosima i saradnji. A godine 2020. Bugarska je blokirala okvir za pristupanje Makedonije u Evropsku uniju pod izgovorom da Makedonija sprovodi antibugarsku ideologiju. Osim toga, odnosi su skroz okej. Makedonija je zemlja sa najviše planina u Evropi. Čak 85,5% teritorije čine planine, što je svrstava čak ispred Švajcarske koja ima 83,6%. U Makedoniji postoji čak 34 planinska vrha iznad 2000 metara. Ova planina koja obdi nad Skopljem, to je Šar planina.
a na vrhu planine vodno na 1066 metara nadmorske visine nalazi se ovaj milenijumski krst postavljen 2000. godine. Visok je 66 metara i legenda kaže da je to najveći krst na svetu. Ohridsko jezero na granici s Albanijom je jedno od najvećih i najdubljih jezera u Evropi. Nalazi se na 695 metara nadmorske visine, a grad Ohrid je deo svetske kulturne baštine i nalazi se pod zaštitom UNESCO. U 9. veku je bio središte širenja hrišćanstva među Slovenima, a danas je važno mesto na svim turističkim mapama Balkana. A za statue, pravac centar Skoplja. Jedan internet portal je sve te statue nazvao i najbesmislenijom turističkom atrakcijom. Ali što bi se reklo, i mi statu za trku imamo. Što se tiče slavnih ljudi, majka Tereza je Albanka, rođena u Skoplju i za nju su svi čuli. Ostali slavni Makedonci za koje sam ja čuo su filmski reditelj Milčo Mančevski i njegov film Pre kiše, koji je dobio Zlatnog lava na festivalu u Veneciji. Zatim Stole Popov, koji je režirao meni vrlo upečatljiv film Tetoviranje iz 1991. godine. A ti patuvaš, a? Da, patuvaš. A mene, baš mi se čini kako nigdje da ne patuvaš. Zatim Vlatko Stefanovski, jugoslovenski makedonski gitarista i pevač koji je bio lider benda Lebi Sol. Lebi Sol su izdali 13 albuma, imali nekoliko velikih hitova i bili prilično popularni širom stare Jugoslavije. Skoplje ima mikroklima, nisko leto, kočan zima, gradski zid i goli brda, sino nebo, zemlja. Iz tog vremena sjećam se da je fudbal igrao Vardar, košarku Rabotnički, a rukomet Pelister. I sjećam se da je bio neki političar Lazar Mojsov, koji je valjda predstavljao Makedoniju u predsjedništvu SFRJ. Evo još jedne zanimljive statistike. Narod koji najviše uživa u makedonskoj muzici, osim naravno Makedonaca, su Srbi. I to govori o bliskosti naroda, njihovih kultura i mentaliteta. Zajdi pomrači se, Jovano, Jovanke. Dakle, Makedonci ne žele da budu Srbi, niti Albanci. Ne žele ni da budu Bugari, osim ako nije u pitanju EU pasoš. Možda malčice žele da budu Grci u smislu da ratnik na konju bude njihov čukun deda, a najbolji prijatelji su im, legenda kaže, Hrvati i Bosanci, valjda po toj liniji jugoslovenskog nasleđa. Osim toga, sve je isto kao kod ostalih naroda Balkana i bivše Jugoslavije. Težnja ka Evropi, loša vlast koja brine o svojima, ne o interesima naroda, mito i korupcija, zagađenje vazduha, slaba ekonomija. Ali eto, živi se nekako. A ako se umra ili zagina, tu je besmrtni hit Jončeta Hristovskog. Zaginam, nemoj da me žalite, napite se ruino vino, skrše reki čašite. Hvala na gledanju, nadam se da vam je ovaj video bio zanimljiv i od neke vrednosti za vas. Molim vas da ostavite vaše komentare kao i da like, share and subscribe.